Нёман, мой Нёман, крутыя берагі, цябе я з дзяцінства люблю, дарагі. Ты бацька наш родны, сябар і брат, уцехай красуеш вачам мір ды лад. Сонца ўзыходзіць, над рэчкаю хор, спевам птушыным поўны прастор. Вада серабрыцца, у промнях мігціць, між траваў бруіцца, чароўна звініць. Загадкавы Нёман удалеч спяшыць, бушуе і плешча, народ весяліць. Водар ракіты ў паветры плыве, цешыць і вабіць твой бераг мяне. Зоры, як кветкі, блішчаць у вадзе, пара закаханых навокал ідзе. Вузкія сцежкі ўздоўж берагоў, песні і вершы гучаць зноў і зноў. На хвалях гайдае, гулка трапеча, ціха спявае аповедзь аб вечным. Табе прысвячэнне ад сэрца прымі, Нёман мой добры, наперад ляці! Добры дзень, паважаныя сябры і госці нашага горада. Мы вельмі рады вітаць вас на мастоўскай зямлі. Сёння ў нашым горадзе ўжо другі раз праходзіць фестываль паэзіі «Масты сугучнасці». А адкрылі мы свята вершам, які напісала наша таленавітая зямлячка Галіна Васілеўская. Нам вельмі прыемна, што адкрыццё фестывалю паэзіі «Масты сугучнасці» адбываецца менавіта тут, на прыгожым Нёманскім беразе. А сімвалам фестывалю стала галоўная славутасць мастоўскай зямлі – падвясны мост. Мост, які сімвалічна звязвае разам мінулае, сучаснасць і будучыню, людзей і лёсы. Мост, які звязвае берагі, злучае чытачоў і пісьменнікаў, вершы і прыхільнікаў паэтычнага слова. І мы сустракаем гасцей нашага свята, паэтаў, якія прыехалі з розных куткоў нашай радзімы. Калі ласка, звярніце увагу, нашы госці паэты і прыхільнікі паэзіі трымаюць у руках кнігі. Кнігі, якія з'яўляюцца крыніцай ведаў і мудрасці, выдатных думак і добрых парадаў, натхняюць вучыць адданасці служыць радзіме і любіць родную зямлю. Мы прапануем удзельнікам фестывалю пабудаваць сімвалічны кніжны мост паміж пісьменнікамі і чытачамі. Калі ласка. Апладысменты і кнігі сапраўды працягваюць будаваць свае масты. Мастоўская зямля славіцца сваёй гасціннасцю. Паважаныя паэты, прыміце ў знак яднання гэты духмяны каравай. Народнага ансамбля народнай песні «Ярыца» гучыць гімн нашага фестываля. Арганізатарамі сённяшняга свята выступілі грамадскае аб'яднанне «Саюз пісьменнікаў Беларусі», Мастоўскі раённы выканаўчы камітэт, сектар культуры Мастоўскага райвыканкама, Мастоўская раённая бібліятэка. Слова для прывітання удзельнікаў фестывалю прадастаўляецца намесніку старшыні Мастоўскага райвыканкама Марыне Осіпаўне Давыдзік. Добрый день, дорогие друзья, добрый день, наши дорогие гости, жители Мостовщины и нашего прекрасного города. Сегодня у нас большой праздник, сегодня у нас проводится такой великолепный фестиваль, сердечный фестиваль, и начинается он в знаковом месте, у подвесного моста. Мосты соединяют берега, но говорят, что они соединяют судьбы, они соединяют людей. А сегодня они соединили жителей нашего района с хранителями слова, с белорусскими писателями, с теми людьми, кто своим таким очень интересным талантом, увлечением, такой опонтанностью занимаются очень важным делом. Не просто хранят культурный код, не просто сохраняют язык, а еще и помогают в том числе укреплять мир на земле. Ведь слово может не только ранить, но и поднять на бой. Слово может выразить пожелание, слово может выразить свою любовь, сердечность и, в общем, много чувств родить. Мне очень хочется, чтобы сегодняшний фестиваль был именно таким, чтобы сегодня был праздник не просто слова, а праздник сердца и души, чтобы каждый услышал не просто произведения, а прочувствовал их. Мне хочется пожелать всем сегодня творческих успехов. Мне хочется пожелать, чтобы здесь родились даже, может быть, и новые произведения. Каждому выступающему успехов и аплодисментов. Каждому слушателю я пожелаю, конечно, чтобы душа наполнилась самыми лучшими впечатлениями, которые только могут быть. Празднику быть. Фестиваль объявляется открытым. Добро пожаловать в мир поэзии и гармонии. Дзякуй, Марына Осіпаўна. Паэзія — той мост у свет красы і любові, які перадае глыбіню душы. У ёй людзі знаходзяць духоўнае адраджэнне, робяць для сябе новыя адкрыцці. І гэта не дзіўна, бо паэзія — каралева літаратуры. Да мікрафона запрашаецца заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь, паэт, празаік, перакладчык, крытык, старшыня Мінскага гарадскога аб'яднання грамадскага аб'яднання «Саюз пісьменнікаў Беларусі» Міхаіл Паўлавіч Пазнякоў. Добры дзень, дарагія сябры, добры дзень, сталіца беларускай сучаснай жывой паэзіі. Са святам, дарагія сябры. Гэта выдатна, што ёсць такія людзі, арганізатары такога выдатнага рэспубліканскага свята. Дарагія мае, чым больш будзе гучаць слова, слова любові, слова сяброўства, слова супрацоўніцтва, слова яднання нашага народа і народаў іншых краін, тым больш сонечным, больш шчаслівым будзе над намі неба, тым прыгажэйшай, больш таленавітай і больш шчаслівай будзе наша зямля, наша Беларусь. Я ад усяго сэрца, ад нашай сталічнай пісьменніцкай дэлегацыі сардэчна віншую ўсіх арганізатараў, удзельнікаў гэтага выдатнага свята і асабліва слухачоў, чытачоў. Вельмі прыемна, што сёння многа юных нашых чытачоў, для якіх мы дорым агонь сваёй душы, любоў сваёй душы, вернасць нашай душы, вернасць нашым бацькам, старэйшым пакаленням, нашай гісторыі, нашай вялікай перамозе, якую, на жаль, сёння ёсць спробы у нас адняць. І сапраўды нас, народы краіны, берагі злучаюць масты, але нас і злучае яшчэ больш, напэўна, і мацней слова, слова яднання, слова любові, слова прыгажосці, слова хараства, слова вернасці нашаму народу, нашай зямлі, нашай краіне. Дарагія сябры, а паэты якраз і служаць гэтай высокай місіі, гэтай дыпламатыі, літаратурнай, народнай дыпламатыі. Мы прадстаўляем нашу паэзію, нашу літаратуру ў многіх краінах. І, напэўна, робім не менш, чым робяць нашы кіраўнікі нашых дзяржаў, чым робяць прадстаўнікі ўсіх сфер народнага жыцця. Таму што мы в адным рэчышчы, мы служым радзіме, мы служым любові, яднанню, сяброўству, супрацоўніцтву. Паэты — пасланнікі нябёсаў, і іх слова, асабліва сягоння, вельмі плённа гучыць на ўсю нашу краіну, на ўсю нашу вялікую садружнасць іншых краін. І дазвольце, я сваё такое палымянае слово закончу сваім вершам якраз пра дабро. Тварыце, людзі, на зямлі дабро. Жыццё красой штодня мацуйце, не золата, брыльянты, серабро, а сэрца чысціню шануйце. Маліцеся жывельнай дабрыні і злом душы не ачарніце, каб не гарэць на праведным агні, адкрыта, шчыра, сонечна жывіце. Маліцеся прыродзе, як святой, матулі, што пад сэрцам нас насіла, каханай, што расквеціла вясной, і працы, у якой святло і сіла. Не падыміце грознай рукі на дрэва, птушку, чалавека. Мы гэтулькі спазналі за вякі балючых страт, пакут і здзекаў. Бясцэннае, цнатлівае яно ніколі не ўзыходзіць на падмане. Узвысімся мы праз дабро адно. І толькі праз дабро народам станем. Дзякуй, са святам, дарагія сябры. Дзякуй, Міхаіл Паўлавіч. Паэзія — гэта, напэўна, адно з самых геніяльных дасягненняў чалавецтва. Яна аб'ядноўвае краіны, народы, культуры і дапамагае людзям зразумець адзін аднаго. На працягу стагоддзяў думкі і пачуцці, апранутыя ў паэтычную форму, пранікаюць у сэрцы людзей. Нагадваюць, што мы ўсе адна вялікая сям'я і што мы такія розныя на самай справе, падобныя адзін да аднаго. Запрашаем да мікрафона паэтку, празаіка, перакладчыка, старшыню Гродзенскага абласнога аддзялення грамадскага аб'яднання «Саюз пісьменнікаў Беларусі» Людзьмілу Антонаўну Кебіч. Дзякую. Добры дзень, шаноўныя сябры. Калі ўзнікла ідэя праводзіць фестываль, рэспубліканскі фестываль паэзіі, і мы выбіралі горад, вот некае чуццё падказала, што трэба ехаць у Масты. І мы не памыліліся. Другі раз адбываецца фестываль у Мастах, у гэтым маляўнічым куточку Беларусі, дзе назва фестывалю «Масты сугучнасці» адпавядае ва ўсім. Па-першае, гэта назва горада. Па-другое, гэта рэальныя масты, якія існуюць на рацэ Нёман і якія сапраўды яднаюць берагі. А на берагах жывуць людзі, а ў людзей справы, а ў людзей думкі, а людзі жывуць творчыя. Значыць, масты яднаюць людзей, іх справы, яны яднаюць думкі нашы. І мы жывем ад гэтага святлей, чысцей і узнёслей. Дык вось, сёння «Масты сугучнасці» другі раз завіталі ў Масты. І я ад імя Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі таксама хачу вас прывітаць сваім вершам. Ад прынёманскіх зор, сініх рэк і азёр, гарадзенскага шчодрага краю вы прыміце, сябры, прывітальны паклон. Мы вас шчыра, сардэчна вітаем. Мы вітаем гасцей ад усіх абласцей, тых, з кім сёння у дзень новы крочым. Мы і жадаем, каб наша сустрэча была і цікавай, і плённай, і творчай. Няхай вершы гучаць, сёння нас не суняць, бо паэты гавораць у голас. І мы верым, з нябёсаў з падтрымкай глядзяць песняры нашы Янка Купала і Колас. У новы шлях фестываль, у добры шлях фестываль. Няхай ён будзе плённым, няхай ён будзе для ўсіх вельмі цікавым і карысным. І няхай заўсёды квітнее паэзія. Дзякуй. Дзякуй, Людміла Антонаўна. Сёння падчас фестывалю паэзіі мастаўчане і госці фестывалю змогуць пачуць шмат шчырых, пранікнёных вершаў, прысвечаных роднай мове, радзіме, каханню ў выкананні аўтараў. Давайце ж пройдзем па нашаму масту паэзіі, масту сугучнасці і вернемся з гэтай вандроўкі больш дасведчанымі, гістарычна памятлівымі, духоўна багатымі і мудрымі людзьмі. У добры шлях фестываль паэзіі «Масты сугучнасці». А мы чакаем усіх аматараў паэзіі праз некалькі хвілін на цэнтральнай пляцоўцы парка, дзе адбудуцца асноўныя мерапрыемствы фестываля. Добры дзень, паважаныя мастаўчане, жыхары, госці нашага горада. Мы рады вітаць вас на другім фестывале паэзіі «Масты сугучнасці». Дарагія сябры і аматары паэтычнага слова, віншуем вас са святам слова, музыкі і сяброўства. Чарговы раз мы сабраліся, каб пачуць галасы беларускіх паэтаў і адчуць, як паэзія аб'ядноўвае сэрцы. Няхай паэзія стане для вас крыніцай натхнення і радасці. Няхай сёння нашы сэрцы гучаць в унісон з паэзіяй, а масты узаемаразумеюць, стануць мацней. Паважаныя сябры, сустракайце народны ансамбль народнай песні «Ярыца». У іх выкананні прагучыць песня «Званы званочкі» на словы таленавітай паэткі з вёскі Глядавічы Тэрэзы Дзюрць. Хвалы над соннаю ракою, і спаць ішлі лажыцца ў шарады. На развітанне памахаў рукою, і быццам месяц засвяціўся ты. Званы мае, званочкі, над Нёманам плывуць, цалуе мілы вочкі, пабудзь яшчэ, пабудзь. Званы мае, званочкі, над Нёманам плывуць, цалуе мілы вочкі, пабудзь яшчэ, пабудзь, пабудзь яшчэ, пабудзь, пабудзь яшчэ, пабудзь. З прывітальным словам да вас звяртаецца загадчык сектара культуры Мастоўскага райвыканкама Палучык Анастасія Валер'еўна. Добры дзень, паважаныя сябры і удзельнікі нашага фестываля паэзіі. Мы вельмі рады прывітаць вас менавіта тут, у самым сэрцы нашага маляўнічага горада Масты, у гарадскім парку культуры і адпачынку. Сённяшні фестываль абраў менавіта самы сонечны і утульны дзень. Гэта сонца прывезлі вы, удзельнікі фестывалю і майстры слова. Я вельмі хачу пажадаць, каб наш фестываль быў больш маштабны. І сёння на розных пляцоўках мы гэта адчуем. Жадаю нашаму фестывалю толькі добрага настрою, усмешак і самых лепшых слоў. Хай беларускае роднае слова льецца песняй ва ўсе нашы куточкі сінявокай Беларусі. У добры шлях, фестываль, са святам! Вялікі дзякуй, Анастасія Валер'еўна. А да мікрафону запрашаецца дырэктар дзяржаўнай установы культуры «Гродзенская абласная навуковая бібліятэка імя Яўхіма Карскага» Ігнатович Марына Эдвардаўна. Добры дзень, шаноўныя сябры. Вы ведаеце, для мяне сёння такая асалода і гонар за наш прынёманскі край, увогуле за нашу краіну. У нас праходзіць фестываль кнігі, фестываль слова, пісьменнасці, фестываль паэзіі. Няхай жывое слова падарожнічае па Гродзенскай вобласці, па іншых абласцях, па нашай Рэспубліцы Беларусь. А мы будзем любіць яго і ўшаноўваць. Са святам, і няхай сённяшні фестываль паэзіі будзе вельмі цёплым, будзе шчырым і будзе запамінальным. Са святам! Дзякую, Марына Эдвардаўна. І ўсіх удзельнікаў, усіх, хто будзе выходзіць на нашу сцэнічную пляцоўку, мы будзем запрашаць аставіць свае пажаданні, свае словы падзякі другому фестывалю паэзіі «Масты сугучнасці». Паэзія — гэта мост паміж пакаленнямі і народамі. Паэзія — гэта мост, што злучае эпохі, культуру і сэрцы, дорыць нам святло і надзею. Сёння мы будуем такія масты, масты сугучнасці. У праграме фестывалю вершы класікаў і сучаснікаў, творчыя нумары і сустрэчы з паэтамі. Кожны знойдзе тут нешта сваё. І для вас спявае мастаўчанка Людміла Гайдаш. Сустракайце. Жизнь моя — река полноводная, все к морям несет корабли, а душа живет малой родиной. Все, что близко и так дорого мне. Сколько было спето и сказано, только словом не передать ту любовь, которой мы связаны, что от сердца не оторвать. Родники мои в пролесках березовых, разговоры у костра в тишине и закаты над рекой в красках розовых. Все, что близко и так дорого мне. Этим чувствам нет объяснения. Это где-то глубже внутри. Это на всю жизнь от рождения. Кто бы и о чем мне не говорил, родники мои в пролесках березовых, разговоры у костра в тишине и закаты над рекой в красках розовых. Все, что близко и так дорого мне, все, что близко и так дорого мне. Слова мае вядомая беларуская пісьменніца, старшыня Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Людміла Антонаўна Кебіч. Добры дзень, шаноўныя сябры, шаноўныя аматары літаратуры. І асабліва нам прыемна, што прыйшлі сёння аматары паэзіі. Таму што паэзія — гэта найвышэйшая арганізацыя літаратуры з літаратурных жанраў, найвышэйшая арганізацыя слова. І сёння я вас вітаю ад імя дэлегацыі Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, якія прачытаюць вам свае новыя вершы на розныя тэмы. І вы зможаце пачуць, паслухаць, магчыма, захапіцца і потым прыходзіць у бібліятэкі, у крамы і набываць іх кнігі, чытаць іх паэзію. Таму што на Беларусі ёсць паэты, які былі спакон вякоў. Не вабяць іх, не трэба іх ніякіх кветак, апроч, вядома ж, васількоў. Не прызнаюць ніякіх дзіваў, апроч радзімай стараны, дзе ранкам коні белай грывай трасуць, пачуўшы дух лясны. Не вабяць іншыя іх сцежкі, апроч мядовай, лугавой, дзе можна зорачкі арэшкі да ранку лушчыць па адной. Не квапіць іншая іх доля, апроч тае, што ўздымець свет, народ, радзіма, сонца, воля, усё, чым жывіцца паэт. І яшчэ адзін верш я прачытаю вам. Дзякую, мае дарагія сябры, мае землякі. Галоўнай тэмай у маёй творчасці з'яўляецца ўсё ж такі тэма радзімы, малой і вялікай. Таму я прачытаю вам верш «Пакліканая Беларуссю». Табою, васильковая айчына, магу я захапляцца да бясконца. На свет гляджу тваімі я вачыма, спялю спадзевы пад тваім я сонцам. У радасці з табою я і ў горы, хварэеш ты, і мне душа баліць. Паправішся, звярну любыя горы, мне Бога за цябе весь век маліць. І я малю, каб ты была здаровай, я лекі табе лепшыя куплю, прыгожай песняй, вершаваным словам, душой адданай за цябе малю. Пакліканая некалі табою, лячу, не чую пад сабою ног, у Беларусь, дзе ўсё маё, святое, дзе прызямліўся і жыве мой Бог. Дзякуй, мае дарагія. А я буду прадстаўляць вам гродзенскіх паэтаў. І першай сюды, на гэтую сцэну, я запрашаю Вольгу Алізар. Вольга Сцяпанаўна, член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Зусім нядаўна яе прынялі ў нашыя шэрагі. І мы вельмі рады, таму што яна вельмі актыўная і вельмі плённа піша на роднай беларускай мове. Аўтар ужо некалькіх кніжачак на беларускай мове. Вольга Алізар. Людмила Антоновна, а вас мы запрашаем оставить запись у нашай кнізе. Усім добры дзень. Я крышачку опусціць. Мне вельмі прыемна сёння прысутнічаць у вашым горадзе на гэтым цудоўным свяце кнігі, паэзіі. Усіх вас віншую і прачытаю вам сёння верш, які называецца «Я беларуска». Я беларуска, я дзіця сваёй краіны. Тут нарадзілася і тут жыву свой век. І мне прыемна, як даносяцца з чужыны людскія словы: «Ты шчаслівы чалавек». Я гэта ведаю і моцна ганаруся сваёй краінай сінявокаю кутком, дзе кожнай раніцай чакаюць на абрусе буханка хлеба і збаночак з малаком, дзе кожны дзень вітаюць сонечныя промні, усмешкай кветак аздабляецца прастор, дзе кожны вечар пад ліхтарыкамі поўні вядзе размову з мацярдушкаю чабор, дзе несупынна на зямлі працуюць людзі, шумяць дубровы і калосяцца жыты, дзе не было ні ў якім часе і не будзе варожых позіркаў і бруднай вады. І як бы ў будучым не склаліся сцяжыны, казаць я буду, завяраю вас павек: я беларуска, я дзіця сваёй краіны. Тут нарадзілася і тут жыву свой век. І другі верш называецца «Малітва». Ледзьве чутна малюся, пачую, Усявышні. Не пазбаў мяне шчасця штогод назіраць, як ля хаты бацькоў маіх спелыя вішні з-пад зялёных лісточкаў у вокны глядзяць, як на родным падворку квітнеюць рамонкі, як па грушы няспешна паўзе вінаград, і ў чароўным суквецці пчалінай гамонкі патанае любімы з мінуласці сад. Не дазволь, каб аднойчы спыніўся гадзіннік, каб сцяжынкі ў гарод зараслі лебядой, каб пакутліва згінуў ля плота маліннік, стаў зусім не патрэбен калодзеж з вадой. Не дазволь, каб маўчаннем ахутаўся ганак, каб звычайны спакой апынуўся на узбоч. Дай наказ, каб, чакаючы сонечны ранак, дужа сумных размоў не заводзіла ноч. Дай магчымасць бясконца вяртацца да хаты, да трывала знаёмых з дзяцінства куткоў, дзе пяшчотныя рукі матулі і таты абагрэюць мацней, чым вязаначка дроў. Ледзьве чутна малюся, пачую, Усявышні. Не пазбаў мяне шчасця штогод назіраць, як ля хаты бацькоў маіх спелыя вішні з-пад зялёных лісточкаў у вокны глядзяць. Вялікі дзякуй. А зараз сустракайце, калі ласка, паэта, члена Саюза пісьменнікаў Беларусі, майго намесніка па Гродзенскім абласным аддзяленні. Дзякуй шчыра вам, Таццяна Мікалаеўна. А я запрашаю да мікрафона Андрэя Татура, паэт, бард, Нават яго нельга назваць бардам. Ён проста піша цудоўныя вершы і на іх свае кампазіцыі, свае песні. Так што ён хутчэй паэт і кампазітар, выканаўца, но празаік. І для дзяцей ён піша. У яго вельмі шмат кніг. Андрэй Татур. Всем добрый день. Еще раз с праздником вас. Деревни и села – это кровеносная система нашей земли. Поэтому посвящение деревням и селам. Рай на земле. Здесь люди не играют, а живут. У них дома и души нараспашку. Здесь путник завсегда найдет приют, еду и сон, и чистую рубашку. В краю забытых Богом деревень людская добродетель не забыта. Здесь не цвела б так радостно сирень, будь воздух хоть немного ядовитым. Струится лес зеленой волной, и в зеркала озер глядится небо. Здесь ветерок, пьянящий и хмельной, играет в золотых колосьях хлеба. Воспрянув духом, хочется мечтать, на берегу до ночи засидеться. Здесь песни заставляют трепетать уставшее, измученное сердце. Ах, как же на завалинке поют, а как гармонь мне душу рвет на части. Здесь люди не играют, а живут. Здесь люди знают, что такое счастье. Любимая святая. Любимая, святая Беларусь, горжусь тобой, тобою восхищаюсь. И никогда, поверь, не отрекусь и не предам тебя, я обещаю. В какие бы края ни занесло, какие б только дали ни манили, и сколько бы воды ни утекло, вернусь на землю, где меня крестили. Сюда, где сделал самый первый вдох и первые шаги навстречу миру, где повзрослел на стыке двух эпох, определив свои ориентиры. Любимая, святая Беларусь, одною нитью связаны с тобою, я никогда, поверь, не отрекусь, вовек не повернусь к тебе спиною. Заботливо спасаешь от беды, ей-богу, у тебя стальные нервы, а доведется вдруг сомкнуть ряды, так ты меня увидишь в самом первом. Борьба за независимость и мир священна для любого гражданина, и каждый присосавшийся вампир рискует угодить под гильотину. Любимая, святая Беларусь, никто нас не отнимет друг у друга. Тобою восхищаюсь и горжусь. Почтение к тебе твоя заслуга, любимая, святая Беларусь. Живи и пой, я за тебя молюсь. Спасибо. Гэта быў Андрэй Татур з Гродна, а зараз я запрашаю сюды Юлію Мельнік. Калі ласка, Юлія, паэтэса, піша на рускай беларускай мове, аўтар шматлікіх кніг і публікацый, публіцыст і паэтэса. Калі ласка, Юлія Мельнік. Дзякую. Тут вырашыла пачытаць два вершы на беларускай мове. Першы называецца «Жанчына» і прысвечаны ён, зразумела, жанчыне, у гонар якой названы гэты год. Дзе б ні быў ты, такой прыгажосці, як у нашых славянскіх жанчын, не шукай, бо ўсё роўна не знойдзеш і шырокай душы, без прычын, дапамогу заўсёды, бясспрэчна, не пакінуць цябе ў бядзе. Запісала гісторыя ў вечнасць, ад вайны ратавалі людзей і змагаліся з ворагам стойка, і параненых неслі з палёў. Беларускіх жанчын нашых столькі палягло ў тых віхорах баёў. Ды і не змог вораг знішчыць вялікасць непаўторнай жаночай душы. Праз гады яе мужнасць і шчырасць у нашчадках працягваюць жыць. І няма больш чуллівай на свеце беларусачкі, Ласкай сваёй ахінае, як сонейка свеціць, сагравае цябе цеплынёй. А пяшчотныя словы матуля, і дачушка, сястрычка мая, і каханая жонка, бабуля, быццам спевы яны салаўя. У лякарнях і школах, у крамах, на палях, на заводах, мяжы, у міліцыі, арміі спраўна працаваць і аддана служыць на карысць сінявокай айчыне і пры гэтым пяшчотна кахаць. Беларускія могуць жанчыны, і вялікасці той не адняць. І яшчэ хочу прачытаць адзін верш, называется «Любы край». Тут сёння ёсць калегі з Брэста, а я родам з Палесся пінскага. Верш называется «Любы край». Гаварлівая ясель даўдалеч бяжыць, хвалі шэпчуцца з ветрам свавольным, бестурботна снуюць над ракою стрыжы. Уздымаецца бусел павольна, распластаўшы шырокія крылы свае, у блакіце бяскрайніх нябёсаў ён, здаецца, ладдзёю па моры плыве, як пасланнік шчаслівага лёсу. Я з зямлі назіраю дзівосны палёт, бессаромна вусны цалуе цёплы ветер, насычаны пахам балот. Смакам кветак мядовых хвалюе, усміхаецца яселька. Неба над ёй густа вышыта промнямі сонца. Забіраю ад шчырай любові тваёй край Палескі з пяшчотай бясконцай. Дзякую. Дарэчы, наша Юля нездарма згадала пра тое, як жанчыны аддана служаць радзіме, таму што сама яна ўжо шмат гадоў служыць сапраўдны вайсковец у пагранічных войсках. Так што вось такая наша Юленька. І, можа, я не так сказала, но служыць радзіме. Вот, па-сапраўднаму. Ну, а зараз я прадстаўляю слова Руслану Півавараву, які жыве ў Лідзе, належыць да Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, вельмі актыўны паэт, шмат мае кніг, публікацый і шмат выступае перад публікай, якая яго ўжо паспела палюбіць. Калі ласка, Руслан Півавараў. Здравствуйте, уважаемые друзья! Я приветствую вас на этой гостеприимной мостовской земле и поздравляю вас с праздником поэзии. И первый мой подарок – это городам и районам Гродненской области. 17 братьев под одной собрались крышей, 17 братьев в доме матери своей, и мама Гродненщина каждого услышит, ей каждый дорог и любим из сыновей. Районы братья, как одна семья большая, хотя у каждого свой герб, своя стезя. Они живут в любви, друг друга уважая, ведь в одиночестве на свете жить нельзя. Владеет каждый удивительным богатством, кто древним замком, кто обилием церквей, но тесно связаны они семейным братством. Склоняя головы пред матерью своей, они разделят все, и хлеб, и соль, и воду, а также радости пришедшие и грусть, храня очаг семьи в любую непогоду. У мамы Гродненщины в доме Беларуси. И в год белорусской женщины я хочу посвятить стихотворение всем женщинам и матерям. Нет ангелов ни бдительней, ни строже, ни ласковей, ни ближе, ни родней, чем мамы. Им всегда всего дороже шаги в судьбе и жизнь своих детей. Они стоят у детской колыбели, молитвы повторяя, как в бреду, чтоб горести и суровые метели не угрожали отчему гнезду, чтоб чада не коснулось злое горе, чтоб мудрости не высох в нем росток. Чтоб всюду он у счастья был в фаворе, но помнил, где его родной порог. С рождения до старости преклонной мы дети в душах наших матерей. Они с любовью, Господом зажженной, нас берегут молитвою своей. И как обойти тему поэзии в праздник поэзии? Утверждают, что стих должен душу людскую тревожить, что тогда он хорош, коль заставит слезу проронить. Только я полагаю, не стоит страдания множить, мне людские сердца очень важно стихами лечить. Я пишу не для тех, в ком сердечное высохло русло. Может, их чьи-то строки когда-нибудь к чувствам вернут. Исцеление дарить и любовь – это тоже искусство, избавляя кого-то от грусти губительных пут. Ведь заставить рыдать не такое благое деяние. Слезы боль притупят, но не вылечат раны души. А надежды глоток и откроет второе дыхание, и унылой тоски растворятся пред ней миражи. Потому я пишу о дарованном счастье рождения, о лазури небес, о любви и о жизни земной, и о том, что стихи – это Бога во всем отражение. На скрижалях бумаги всего лишь переданы мной. Благодарю и с праздником, друзья! Дзякую, Руслан. І я нешта не бачу Кацярыны нашай Каламейцавай. Яна пашла выступаць, напэўна, на Мастаўдрэў. Я думаю, яна пазней пачытае свае вершы і парадуе вас імі, таму што вельмі таленавітая паэтэса таксама ў нашым аддзяленні ёсць. А я хочу вам сказаць, што мы завершаем свой блок выступленняў і перадаем слова іншым паэтам, іншым дэлегацыям. Я просто хочу звярнуцца да вас. Чытайце гродзенскіх паэтаў і пераконвайцеся ў тым, што словам іх зямля апета, абнята сэрцам трапяткім. Чытайце гродзенскіх паэтаў, яны сумленне нашых дзён, гатовыя зімой і летам спяваць з радзімай ва унісон. Чытайце гродзенскіх паэтаў, не трэба славы ім, спакон, адно каб словам іх сагрэта, паэзія ўзышла на трон. Няхай жыве паэзія. Вялікі дзякуй. Людміла Антонаўна, а мы вас разам з прадстаўнікамі Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі запрашаем оставить свае запісы у нашай кнізе. Кожнаму запрашаем усіх прадстаўнікоў Гродзенскага аддзялення. А для вас, паважаныя гледачы, іграе навучэнка Мастоўскай дзіцячай школы мастацтваў Дар'я Кулак. Паважаныя госці, сёння на свяце створана аўтограф-зона, дзе кожны з вас можа асабіста паразмаўляць з гасцямі нашага свята, паэтамі, набыць іх кнігі і атрымаць аўтограф. Вось тут побач з намі аўтограф-зона. Каму будзе цікава, падыходзьце. Кожны чалавек можа асабіста спасцігнуць таямніцы паэзіі. Але для гэтага трэба быць чуйным, назіральным, адкрытым душой. Але навучыцца разумець вершы, адчуваць іх прыгажосць самога жыцця можна. Гэтаму і вучыць нас паэзія. Сустракайце пераможцаў раённага этапу рэспубліканскага конкурсу юных чытальнікаў «Жывая класіка». Верш Алеся Гаруна «Матчыны словы» чытае Копач Кіра. Поставили дети село. Воробья хотели зловить на потеху. Зловили синицу, кричать: «Вой-я!» А радости кольки, а смеху. И мчаться до матки: «Синичка, гляди!» А где ж вы взяли? Зловили! Достань ты ей клетку, хутчэй посади! Нядобра вы, детки, зрабілі. Мы будзем яе і паіць, і карміць. Спявала б нам птушка прыгожа. Ах, деткі, у няволі яна замаўчыць. Спяваць у няволі не можа. Успомніце толькі, як нудна сядзець, як з хаты мароз не пушчае. То ж дзень вам здаецца, як тыдзень ідзе, хоць я і ўсяк разважаю. А птушку вы хочаце з хаткі яе узяць, пасадзіць у чужую. Не мучце, пусціце, рыбулькі мае, на волю яе залатую. І матчыны словы ў сэрцах дзяцей ласкавыя струны кранулі. І добрыя дзеці, прыклад для людзей, сініцы свабоду вярнулі. А мы запрашаем на сцэну Сафію Юдзіну, якая прачытае верш Вольгі Варынік «Хачу сказаць вам дзякуй, ветэраны». Хачу сказаць вам дзякуй, ветэраны, за мірны дзень, за сонца і зару, што чорны дзень вайны мной не спазнаны, што жыць пад мірным небам я магу. Хачу сказаць вам дзякуй, ветэраны, за краскі ў поле, траву ў расе, за тое, што нам мірны свет адданы, за тое, што шчаслівыя мы ўсе. Хачу сказаць вам дзякуй, ветэраны, за вызваленне роднай зямлі ад страшнай, нават жудаснай навалы, каб мы пад ясным сонцам жыць маглі. Хачу сказаць вам дзякуй, ветэраны, за дзень 9 ў маі, за вясну, за перамогі дзень доўгачаканы, што колькі раз прыходзіць на зямлю. Хачу сказаць вам дзякуй, ветэраны. Ваш подзвіг нам ніколі не забыць. Няхай вас не трывожаць вашы раны, і сэрца ў грудзях не забаліць. Они вообще гуляют, пиздец. Ну, вот, смотри, Захар, ну ты что, типа, зла? Шаноўныя сябры, давайце яшчэ раз падтрымаем апладысментамі пераможцаў конкурсу «Жывая класіка». Дзякую вам за выступленне. А вам я прадстаўлю наступнага удзельніка сённяшняга свята. Гэта Пазняк Уладзіслаў. У фестывалі паэзіі прымае ўдзел Міхаіл Паўлавіч Пазнякоў, заслужаны дзеяч культуры Рэспублікі Беларусь, паэт, празаік, перакладчык, крытык, старшыня Мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. Міхаіл Паўлавіч, вам слова, і прадстаўляйце вашу дэлегацыю. Дзякую. Яшчэ раз добры дзень, дарагія сябры. Сапраўды сёння Масты — сталіца беларускай сучаснай паэзіі. І вельмі добра, калі наша слова гучыць, кранае, дапамагае не толькі спяваць, але і жыць, тварыць добрае, вечнае, светлае. Дарагія сябры, выдатна 81-ю гадавіну Вялікай Перамогі мы адзначылі. 81 год, мирное небо над нами. І мы, паэты, пісьменнікі, дзеячы літаратуры, культуры, мастацтва, таксама ўсё рабілі, робім і будзем рабіць, каб такое ж цудоўнае, прыгожае, мирное небо было над нами. І яшчэ не толькі 81, а яшчэ больш гадоў. Выдатна, калі ў нашым грамадстве выхоўваецца адзінства, сувязь паміж пакаленнямі. Калі гэтая сувязь не парываецца, значыць, усё будзе добра. Я некалькі вершаў прачытаю. Дзень народнага адзінства. Дзень адзінства народа майго, дзень прызнання ў любові краіне, дзе вышэй, даражэй усяго мір і праца, і нашы святыні. Это свята маё і тваё, это дружбы вялікае свята. Марна дзесьці крычыць вараннё. Мы магутны народ і багаты. Нашы сэрцы адкрыты для ўсіх, хто заўсёды з добром прыязджае. Мы нібыта братоў дарагіх, шчырых, добрых людзей сустракаем. Наша моц да радзімы любоў. Нам хапае азёр нашых чыстых, нашых шчодрых палёў і лясоў, нашых рэк і лугоў прамяністых. Мы як сёстры ўсе, як браты. Беларус і паляк, украінец і рускі, армянін і яўрэй, назаўжды нам найродны наш дом беларускі. Будзем мы Беларусь шанаваць, берагчы ад пагроз і нягодаў, будзем згоду і мір мацаваць, і братэрства краін і народаў. Дарагія сябры, дзякую за апладысменты. Сягоння нас усіх сабрала і вялікасць слова. Слова паэтычнае, высокае, прыгожае, узнёслае, роднае слова, беларускамоўнае слова, рускаязычнае прекрасное слово, якое таксама нас яднае і для нас вельмі дарагое і блізкае. І я хочу прачытаць наступны верш пра кнігу. Нас яднае кніга. І сёння свята паэзіі, свята кнігі. Нам кніга — вечнае святло, крыніца тайнаў, цуд бясконцы, і параўнацца з ёй магло, відаць, у свеце толькі сонца. О, я ніколькі не хлушу, з яе ствараючы куміра, нішто не жывіць так душу, не ўзбагачае гэтак шчыра. Яна, яе вяліка заўсяды, яна дарадца, сябар чуйны, дасць нам глыток жывой вады, кране святыя ў сэрцы струны, адкрые безліч таямніц, дасць у палёт жывыя крылы, навучыць радасна любіць бацькоўскі край, цудоўны, мілы, і я жадаю ад душы, сябруйце ўдзячна з ёй, натхнёна, разумным, светлым, вечным жыць, што больш каштоўнае сягоння, агучваць чыстыя званы добра, стваральнасці, сумлення, каб пабуджалі нас яны да згоды, працы, узвышэння, адкрыццяў дзіўных, яркіх вам. Хай будзе кожны крок ваш новы прыступкай велічнай у храм пазнання, хараства, любові. Дзякую, едучы сюда, в гэты цудоўны райскі вугалок Беларусі, мы бачылі і любаваліся нашымі палямі. Такімі прыгожымі, такімі дагледжанымі. Вось такая наша цудоўная Беларусь. Я бываю много в розных краінах, і як зайздросцяць нам, беларусам, як любяць нашу мірную, стваральную, прыгожую Беларусь. Я хочу прочитать верш «Спявае жыта». Спявае жыта. Чуйны ветер струны перабірае, майстар адмыслоў, і сонца грай. Калосся пошум думны, у песні мілай чуецца ізноў. Прыслухайся. У роўным спеве жытным пранізлівая, дзіўная туга, кранае сэрца голас старажытны, вякоў мінулых, тайная слуга. Спявае жыта. Сэрцам прыхініся, і ты адчуеш трапяткой душой кліч жаўрука в блакіце звонкіх высяў і водар хаты мамінай жывой. У песні гэтай, стройна несціханай, гучыць адвечны заклік малады. Спявае жыта, прагай апантанай, святлом нас напаўняючы заўжды. Спявае жыта. Большай асалоды у родным полі і не можа быць. Не страшныя ніякія нягоды, пакуль нам песня жытняя гучыць. Дзякую, дарагія сябры. А я запрашаю членаў нашай дэлегацыі і першага запрашаю члена Саюза пісьменнікаў Беларусі Сяргея Кузьміна. Сустракаем: філосаф, кандыдат філасофскіх навук, дзіцячы пісьменнік, паэт, публіцыст, дырэктар і стваральнік выдавецтва «Кніжны дом». Добрый день, дорогие сябры. Вот Михаил Павлович говорил, как мы сюда ехали, любовались нашими просторами. Я впервые за всю свою жизнь оказался в Мостах. И мне так понравилось уже, а еще много чего предстоит. Вот, я думаю, еще много чего увижу. Просто, как говорится, городок с картинки. И дай Бог вам всем здоровья, счастья, больших творческих успехов. И нам вместе с вами. А мы, поэты, писатели, будем нашу хорошую, добрую, счастливую жизнь отражать в нашем творчестве. Михаил Павлович Поздняков сейчас перед вами выступал. Я тут хочу ему такой маленький сюрприз преподнести. В этом году у него в январе был юбилей. Он один из наших ведущих поэтов и писателей на сегодняшний день, белорусских. И по случаю юбилея я в свое время написал несколько слов Михаилу Позднякову. Вы родились на Быховской земле, в Забродье выросли под сенью листьев клена, и словно ветви на его стволе талантов ваших расцветала крона. Поэт, прозаик, педагог, лингвист, литературный критик и историк, известный переводчик, публицист и патриот, и утонченный лирик. 120 книг уже сошли с пера. Немало их еще в дальнейшем будет. Но знаю точно, наша детвора стихи и сказки ваши вечно не забудет. И еще маленькое стихотворное вступление. У нас в этом году год юбилейный Максиму Богдановичу. 135 лет исполняется дня рождения. Вчера в нашем издательстве сдана в печать сборник, посвященный этому юбилею наших белорусских поэтов и прозаиков, который называется «Богдановича. Вечная зорка». И в этот сборник вошли два моих триолета, посвященных Богдановичу. «Крыніца жыцця». Крыніцай светлаю жыцця яму была яго айчына, была як любая дзяўчына крыніцай светлаю жыцця. Жывога таленту вяршыняй, высновай тон творчага быцця, Крыніцай светлаю жыцця была яму яго айчына. Звезда поэта. Звезда поэта светит вечно, как пламя творческой души, ушедшей в ялтинской тиши, звезда поэта светит вечно. Стихи его все хороши, любовь к Максиму бесконечна. Звезда поэта светит вечно, как пламя творческой души. Вот там, где автограф-сессия, книги нашего издательства, очень много книг для подростков, повестей и так далее. И есть книга Михаила Павловича Позднякова «Юным друзьям». Так что прошу подходить, покупать по издательским дешевым ценам и получать автографы. Спасибо большое, удачи и творческих успехов. Дзякую, Сяргей Аўрэльянавіч, за прысвячэнне, за вершы, пажаданні. І мне спадабалася, што ты проста ўлюбіўся ў гэты чароўны край. Так што, дарагія мастаўчане, запрашайце яго часцей, выкарыстоўвайце як дырэктара аднаго з цудоўнейшых выдавецтваў. Дарагія сябры, а я з вялікай прыемнасцю хачу запрасіць знакаміцейшага нашага чалавека са сталіцы. Сустракаем Андрэй Душачкін, паэт, празаік, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, член Саюза пісьменнікаў Саюзнай дзяржавы, вядучы майстар сцэны Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Максіма Горкага, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, наш выдатны сябар Андрэй Душачкін. Спасибо, дорогой Михаил Павлович. Добрый день, потрясающей красоты, какой-то божий уголок, город Мосты. Это просто фантастически красиво. У нас в театре Горького есть актеры и актрисы, которые родом из Мостов. Обязательно передам им, что я был на их родине. Две святых даты сопровождают нас всю нашу жизнь и будут сопровождать две святых великих даты. 9 мая – День освобождения, и 3 июля – День освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. У меня есть цикл, посвященный военно-патриотической тематике. Он называется «К лицу мужчинам ордена». И несколько стихотворений из этого цикла я позволю сейчас вам исполнить. Спасибо, Родина. Спасибо, Родина, за тот глоток воды, за ту щепотку соли, что на хлебе спасала от невзгод и от беды, как будто клином журавлиным в небе, за ту свечу, что сохраняла свет среди ночной кромешной тьмы осенней, за веру, когда кажется, что нет ни веры, ни надежды на спасение, за тех людей, что были и что есть, не глядя на уставший полустанок, за тот рассвет, в котором горя нет, кто на крыле, кто ранен, кто подранок, за то, что путь однажды подведя под край обрыва, где что шаг, то пропасть, подхватит и направит, как дитя, словно надеждой созданную лопасть, за дом, что ждет, за сердце, что стучит, не глядя на потери и усталость, за память, что сквозь время говорит, за все, что есть, что было, что осталось. Обелиски. И жизнь одна, и смерть одна. Для каждого и на всех стоят обелиски, не видно дна, и тянутся к небу вверх. Стоят обелиски, за каждым из них и подвиг, и дом, и мать, и словно деревья корнями вниз веками будут стоять. Стоят обелиски, плывут облака, мы помним бессмертный полк, и честь отдает ветерана рука. С достоинством и во фронт стоят обелиски и смотрят ввысь, в одно слились сон и явь, и словно деревья корнями вниз веками будут стоять. Страна. Пусть сотни рук с молитвенной свечой все выше тянутся. Так Родина стоит, к плечу плечо, всем сердцем славится. И колокольный звон поверх икон наполнит реки. Так Родина слышна сквозь тьму времен, твоя навеки. И пепел под гранитною плитой, как символ долга, везде, где братский холм над головой, где Днепр и Неман. И эта память устоит в веках и не согнется. Она с тобой и в мыслях, и в руках страной зовется. Пусть в окна рвется, бьется ливень злой, прошитый громом, с тобой земля, зови ее судьбой и отчим домом. Пусть сотни рук с молитвенной свечой все выше тянутся, так Родина стоит, к плечу плечо, всем сердцем славится. Спасибо. Спасибо, дорогие друзья. Мирного неба нам над головой. Это самое главное. Будьте здоровы и счастливы. Дзякую. Андрэй Душачкін. Дарагія сябры, у нашай дэлегацыі сталічнай яшчэ вядомая наша пісьменніца Тамара Кавальчук, але яна на Мастадрэў выступае. Таму дазвольце ў завяршэнне мне таксама пажадаць цудоўнага свята. Няхай заўсёды над гэтым райскім месцам будзе такое прыгожае сонечнае неба. Шчасця, радасці ўсім, асалоды жыцця. Чытайце, любіце паэзію класічную, сучасную, замежную, рускую, беларускую нашу, гродзенскіх паэтаў, мінскіх, любых, таму што паэзія нас робіць людзьмі. Паэзія вучыць нас хараству, дабрыні. Паэзія дорыць нам самае прыгожае, што можа быць на зямлі, што можа быць у сэрцы чалавека. Са святам! Міхаіл Паўлавіч, мы вас таксама запрашаем разам з дэлегацыяй Мінскай вобласці аставіць свае запісы ў нашай памятнай кнізе, а для вас, паважаныя гледачы, спявае Вольга Руднева. Аксамітны летні вечар ахінуў зямлю. Я ў азёрную сінечу вуснамі лаўлю. Мошкі слухаю ў росах. Да, хотим сказать. Паважаныя сябры, у нашым фестывалі прымае ўдзел паэтэса, празаік, публіцыст, кіраўнік Смаленскага аб'яднання праваслаўных пісьменнікаў, член Саюза пісьменнікаў Расіі і Беларусі Таццяна Анатольеўна Харытонава. Таццяна Анатольеўна, запрашаю вас да мікрафона. Добрый день всем. Добрый день. Вы знаете, в моем лице случилось удивительное, потому что я совмещаю в себе дружбу двух величайших, самых прекрасных народов России и Беларуси. Так случилось, что я родилась на Гродненской земле, и моя родина – это маленький город Щучин. А 70 лет назад, возможно, в этом парке познакомились мои родители. Я первый раз в Мостах на самом деле, хотя это действительно удивительный день, до мурашек. Я живу в Смоленске, но вот сегодня здесь, потому что я член Союза писателей и России, и Белоруссии. Поэтому, думаю, наша дружба будет в веках. И стихотворение, посвященное моему маленькому городу, моему Щучину, который совсем вот здесь вот рядышком. Мой маленький город лечил мои раны зеленкой, малиной и медом, смородиной вместо лекарств, и пыль прибивали мы пятками вместе с сестренкой, и осенью прятали счастье в букетиках астр. Мой маленький город у западной самой границы устал меня ждать. Я частичка других городов, и сосны любимые, смежив на солнце ресницы, дают дождь, достали до неба и дарят мне строки стихов. Мой маленький город, моя белорусская Мекка, на площади старые часы никуда не спешат. И город мой ищет в потьмах с фонарем человека, с разбитой коленкой и полной авоськой утрат. О дружке. Листок подорожника на коленке, букет одуванчиков, красота. Знакомьтесь, подруга из детства Ленка, из старенькой моей Тюли Пота. Гоняли по стежкам на велосипеде, сифон заправляли колючей прохладой. А Ленка, ну разве была не леди? Все вкуса, а Сашку Корсунского, Федьку Карташа погибли в Афгане. Конечно, всех помню, как Анна Петровна, классная наша, все реже выходит, на пенсии, дома. Закрыла альбом, фотографию детскую, а Ленка давно подалась за границу, в Америке, кажется, ключик забыла, подруга моя, перелетная птица. Вы знаете, каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумею цяпер, чаму з выраю жураўлі на Палессі ляцяць. Кожны раз, калі я прыязджаю на родную старонку, сэрца маё замірае ад гэтай вялікай радасці. Сёння такі добрый и светлый день, сегодня день Николая Угодника. Всех поздравляю. И от него это точно мне сегодня огромный подарок, потому что я чувствую каждой клеточкой своей кожи вот эту принадлежность на генетическом уровне вот к этому месту, к мостам, Гродненщине, вообще к моей любимой Белоруссии. И моя бабушка жила тут совсем рядышком. И вот есть стихотворение моей бабушки и всем нашим бабушкам, которые держали эту землю в своих натруженных ладонях. Бабушка к криничке понад тропкою, за водой летит усталый птах. Яблони, печальные, робкие, спрятались за опустевшие хаты. В мае, словно девушки забудутся, кружево платков накинут нежное, и метелью белую закружится на тропинке покрывало снежное. Где ты, моя бабушка-страдалица? Райский сад ли станет твоей сенью, или душа твоя, душа страдалица, просит у меня молитв спасения? Помолись и ты, моя хорошая, перед Богородицей согбенная. Покатились слез твоих горошины, чистой водой благословенная. Спит криничка над заросшей тропкою, там, где дом стоял, кустов заплаты, яблоки в посылочной коробке светятся малиновым закатом. Когда-то я очень давно уехала из Беларуси, мой муж военный, пришлось поскитаться по земле. И когда я первый раз вернулась на белорусский вокзал из далеких забайкальских степей, проводница сказала: «Праходзь, калі ласка». И вы знаете, я заплакала, потому что я услышала первый раз за год отсутствие родную белорусскую мову. «Праходзь, калі ласка». И гэтае слово в моем сердце жывуць и до сегодняшнего дня. Дзякуй вам вялікі. Татьяна Анатольевна, праходзьце, калі ласка, оставляйте свой памятную надпись об гэтым фестывале. Шаноўныя сябры, арганізатарамі фестывалю сярод жыхароў Мастоўскага раёна і горада Масты быў аб'яўлены раённы творчы конкурс на лепшы аўтарскі твор «Паэтычны настрой». Конкурс праводзіцца з мэтай выяўлення, папулярызацыі здольнасцей таленавітых падлеткаў і дарослых жыхароў Мастоўшчыны, якія пішуць вершы, і стварэння ўмоў для іх актыўнай творчай дзейнасці. Вынікі конкурсу падведзены. Для ўзнагароджання пераможцаў конкурсу на сцэну запрашаем членаў журы. Старшыню Гродзенскага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, паэта, празаіка, перакладчыка Людмілу Антонаўну Кебіч і дырэктара Мастоўскай раённай бібліятэкі Таццяну Іосіфаўну Стэльмах. Дыпломам трэцяй ступені ў намінацыі «Жаночы сусвет» узнагароджваецца Анастасія Андрэеўна Ігнацьева за верш «Яна». Запрашаем на сцэну. Пераможцаў мы папросім заставацца на нашай сцэне для агульнага фатаграфавання. Дыпломам другой ступені у намінацыі «Жаночы сусвет» узнагароджваецца Юлія Мікалаеўна Шалесная за верш «Моя семья, моя крепость». Запрашаем на сцэну. І дыпломам першай ступені ў намінацыі «Жаночы сусвет» узнагароджваецца Таццяна Іосіфаўна Абухоўская за верш «Беларуская жанчына». Таццяна Іосіфаўна, запрашаем вас на сцэну. У намінацыі «Душы і сэрца натхнення» дыпломам трэцяй ступені узнагароджваецца Маланне Аляксандраўна Гайдаш за верш «З любоўю да радзімы». Запрашаем на сцэну. Дыпломам другой ступені ў намінацыі «Душы і сэрца натхнення» узнагароджваецца Ірына Іванаўна Лагвіненка за верш «Милый глазу уголок». Ірына Іванаўна, запрашаем вас таксама на сцэну. Дыпломам першай ступені у намінацыі «Душы і сэрца натхнення» узнагароджваецца Галіна Іосіфаўна Васілеўская за верш «Звон малінавы». Запрашаем на сцэну. Крышку так радзей стаць для агульнага фотаздымку. Спускайцеся сюды ўніз, каб было ўсім бачна. Вялікі дзякуй. Займайце, калі ласка, месцы ў нашай глядзельнай зале. Таццяна Іосіфаўна, вас. Таццяна Іосіфаўна, затрымайцеся крышку. Паважаныя сябры, прапануем вам паслухаць верш «Беларуская жанчына», які атрымаў перамогу ў намінацыі «Жаночы сусвет». Запрашаем да мікрафона аўтара Таццяну Абухоўскую. Забыўшыся пра сон і адпачынак, гадуючы краіну як дзіця, стварае беларуская жанчына карціну паўсядзённага жыцця. Рассыпля каляровыя палёсткі на сонныя палеткі і дамы, каб прачыналіся і гарады, і вёскі ад доўгай марознай зімы. Якія фарбы ёй заўжды патрэбны, каб адчуваць жыццё, нібыта спеў, каб плыў па-над краінай водар хлебны, ды смех дзіцячы весела звінеў. Тут колер працавітасці жаночай і непаўторнай яснай дабрыні, матулінай пяшчотай цешаць вочы і грэюць свет, як сонца прамяні. Тут каларыт руплівай гаспадыні, што ў доме забяспечыць дабрабыт, ды новым скарбам напаўняе скрыні, а смутак ды тугу звядзе ў нябыт. Ёсць на карціне творчасць і натхненне, зямелькі беларускай прыгажосць, сучаснасці шчаслівае імгненне, і будучыня тут таксама ёсць. Яна малюе мірную дарогу, свой край, які не хоча ваяваць. Ёй не пярэч, яна мастак ад Бога і ведае, як трэба маляваць. Нікога і ніколі не пакіне. Яна ні ў небяспецы, ні ў бядзе. Упэўнен гаспадар, што гаспадыня ніколі і ні ў чым не падвядзе. І ёю ганарыцца ўся айчына. І для сябе не робіць адкрыцця. Стварае беларуская жанчына карціну паўсядзённага жыцця. Дзякуй, Таццяна Іосіфаўна. А мы запрашаем да мікрафона Галіну Васілеўскую, аўтара верша «Звон малінавы», які атрымаў перамогу ў намінацыі «Душы і сэрца натхнення». У яе выкананні прагучыць аўтарскі твор «Звон малінавы». Звон малінавы, вячэрні, па-над Нёманам плыве, і салодкі месяц чэрвень над палеткамі пяе. Прамяняцца ў лузе кветкі, водар цёплы зіхаціць, паганяе хвалі ветрык, над ракой аер шуміць. Ад салодкіх летніх мараў мне не спіцца ўначы. Карагод таемных хмараў ціха кроны намачыў. Я стаю па-над вадою, дзіўна дзеяць тут і жыць. Над маўкліваю сасною месяц маладзік гарыць. Зоркі над ракой і гаем зяюць радасна ў цішы. Краю лепшага не знаю, дзе так хораша душы. Дзякую. Вялікі дзякуй і для ўсіх пераможцаў і удзельнікаў конкурса наш творчы падарак для вас іграе Ганна Карпова. Душа раскрываецца ў святле, ператвараючы імгненнасць у вечнасць. І тады над светам уздымаецца зорка натхнення. Яна вядзе нас ад цемры да святла, ад цішыні да спеву, ад думкі да формы, ад сэрца да мастацтва. І калі яе ззянне ахоплівае нябёсы, душа чалавека узнімаецца разам з ёю, знаходзячы гармонію, знаходзячы крылы, знаходзячы свой шлях да вечнага святла творчасці. А мы запрашаем да мікрафона Людмілу Антонаўну Лукевіч працягнуць крышку. Не ўсе удзельнікі ад Гродзенскай вобласці чыталі свае вершы, таму мы запрашаем вас прадставіць яшчэ адну паэтку. Так, сапраўды, калі выступала Гродзенскае абласное аддзяленне, наша дэлегацыя, Кацярына Каламійцева выступала тады на мастоў дрэве. Вось. І таму от зараз я прадстаўляю яе, вельмі таленавітая рускамоўная паэтэса, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, аўтар некалькіх кніг паэзіі Кацярына Каламійцева. Калі ласка. Всем добрый день. Я думаю, все присутствующие слышали, пока девушка играла чудесную мелодию, как звонко и красиво откликались птицы вокруг, реагировали на эту музыку. И мне не хочется прерывать эту музыку. И начну я свое выступление со стихотворения «Тишина». Тишина. Как подать ее, чтобы ты почувствовал? Описать, если редко испытывал сам. Тишина — это тонкими пальцами искусными, еле касаясь, неслышно вести по волосам. Тишина — это застывшее белое облако, сошедшее с этюда Куинджи на синеву. Тишина — это как эскиз дорогого облика, примявший в погожий денек на поляне траву. Прерывается. Когда музыка прерывается в момент, где она максимально остра и светла, или когда твой малыш на качели катается и зависает на пике взмаха ее крыла. Это когда и пространство не дышит, не движется, а потом начинает пульсировать все вокруг. Это мгновенье, которые медленно нижутся линии вскидывающихся дирижерских рук. Когда ты пустота, когда ты одинокая точка, ты весь превратился в поток уходящего дня. И ты же есть все, до последнего в мире цветочка, до каждого человечка, и тебя, и меня. Каждый человек проходит различные этапы взросления в своей жизни, проходит различные этапы боли. И очень важно, чтобы в момент, в самый темный, самый горький, этот человек не опустил рук, а сумел встать, сумел подняться и зажечь себя по новой, как феникс. Феникс. Ты думаешь, я радостно живу? Поверь, и мне уныние не чуждо. Известно только небу одному, как мне тепло руки бывает нужно. Когда накроет черную волной нехваткой любви, добра и счастья, ты только успевай тогда за мной нырять в утробу черного ненастья. Нет, плакать не хочу. Мне ни к чему в истериках кричать и бить посуду, а скалам освещать ночную тьму. И рыком оглашать окрестность буду, и, разорвав на части свой же мрак, испив до дна своей тоски и боли, как феникс встану, стряхивая прах, и воспою борение и волю. Ну и закончить я хотела бы более философским стихотворением «Песчинка». Таинственную дымкой опоясан лежит перед тобой чудесный мир. Дорог, развилок, перепутий масса. Ты сам себе в пути ориентир. Нескладную тележку тащишь следом, везешь в ней свой простой убогий скарб и дамой себя мнишь или валетом в колоде повидавших виды карт. Твой балахон давно поистрепался, а камни сбиты, ноги твои в кровь, но тот, кто от любви не отрекался, несет ее и дарит вновь и вновь. Любовь вмещает время и пространство, она так многолика и сильна, ее простое светлое убранство разносится, как радости волна. В ней каждый может видеть, что захочет, что ищет, без чего нет силы жить. Любовь — это божественный листочек, готовый свету вечному служить. Улыбкой ли, красивой птичьей песней, свободными ветрами и теплом, в отчаянии она подставит плечи, в паденье укрепит своим крылом. Любовь — это не то, чем мы привыкли животные инстинкты называть. Она в воде, она в луче, в артикле, способном вечность душ объединять, пронизывает каждое мгновенье, витает в каждой ноте пустоты. Идешь, бредешь без тени сожаления, что лишь песчинка в этом мире ты. Спасибо большое. С праздником. Паважаныя сябры, паважаны Михась Павлович, калі вы хочаце, я могу представить. Так, вот, ну, потому что Тамара Васильевна Ковальчук, Яна стала не толькі сябрам вашага менавіта аддзялення, але ўсіх, напэўна, пісьменнікаў Беларусі. Таму што з-за таго, што выпускаюцца у вас у аддзяленні такія цудоўныя калектыўныя зборнікі, якімі займаецца непасрэдна Тамара Васильевна і збірае нашыя вершы, нашыя празаічныя творы. Таму яе ведаем мы ўсе і, зразумела, паважаем і любім як паэтэсу, як празаіка, як дзіцячага пісьменніка. Паважаная Тамара Кавальчук, я вас запрашаю на сцэну, таму што яна выступала таксама падчас, калі мы тут выступалі на Мастоў дрэве. Калі ласка, вам слова. Добрый день, дорогие друзья. Спасибо огромное за предоставленную возможность выступить на этой сцене в этом красивом городе, где живет уже много лет моя сестра. Я этому очень рада. И в этом году, как вы все знаете, наш любимый президент Александр Григорьевич Лукашенко объявил 2026 год год белорусской женщины. И я посвящаю это стихотворение всем вам, дорогие женщины, и обращаюсь к каждому мужчине, который здесь находится. Услышьте слова. Адзеньце жанчыну в адзенне з вялікай пяшчоты і ласкі, з вялікага паразумення, з прыгожай жыццёвае казкі, з усмешкі і шчырай падзякі, ды з песні і слова, што грэе, з яскравых хвілін усялякіх, з таго, што насіць яна ўмее. Адзеньце жанчыну каханне, сукенку пашыце ёй з мары і шаль пацалункавы ў ранні звяжыце з блакітных ёй хмарак. Ёй з клопату шыйце шкарпэткі, пярсцёнак на пальчык надзеньце. Царыца яна ва ўсім гэтым, да твару ёй гэта адзенне. Таксама, як і нашу Беларусь, нашу родную матулю зямлю, таксама трэба і прыбіраць, і адзяваць. І калі мы ехалі сюды з Мінска, то мы любаваліся палямі, ухоженными палямі рапса, і нашы мужчыны-паэты, якія сядзелі побач, ахалі і охалі ад гэтай прыгажосці. Вачэй не адвесці. І мой верш беларускаму краю. Не знайсці нідзе табе замены, край азёраў, пушчаў і балотаў, колеру аблокаў рэкі вены, што бягуць між берагоў у потай. Золатам зісцяць палі пшаніцы, пылам сонца рапс з вясны квітнее, на ралі бусліхі маладзіцы, ад раскошы гэтай шчасцем вее. Дым над вёскай ланцужкамі ўецца і разносіць водар караваю. Немаўлятка ў люлечцы смяецца, гэта хараство зямнога краю. Што ты дбаеш свайму народу, зычыш і здароўя, і багацця, дык няхай жа будзе год ад году мір у кожнай тваёй маці хата. О, моя любимая зямля, Беларусь, матулечка калыска, праслаўляю я тваё імя, і няхай аб ім яе вятрыска. И последнее стихотворение. Очень всегда хочется, чтобы каждый из нас уважал в первую очередь себя, Уважал свой род, уважал своих родных и близких. А все это зависит от того, что в нашей душе, чем мы дышим, какие поступки совершаем, как живем на этой земле. Неважно, каким ты на свет появился, и цвета какого лицо и глаза, важней, за кого ежедневно молился и Бога просил о защите в слезах. Важнее души и порыв, и стремление помочь незнакомцу, постигшей беде, важнее участие твое в том мгновенье, когда наглой ложью безвинный раздет. Неважно, где выросла тая одежда, в избе пастуха или в палатах золотых, важней то, что жил ты с любовью, надеждой, под ласковым взглядом пречистой святых. Важней то, что делал для друга, соседа, что вкладывал в каждого, кто был с тобой. Важнее твои без пристрастия беседы и твой с беззаконием, с подлостью бой. Неважно, какая землица взрастила и кто научил тебя первым словам, важнее твои вера, правда и сила, и выбранный путь, и под сводами храм. Коль есть тебе мудрости славное семя, коль можешь вести за собою народ, Всевышним подарено нужное время, и выбран им каждый твой прожитый год. С праздником, дорогие друзья! Дзякуем вам і запрашаем вас да нашай памятнай кнігі, каб заставіць свой запіс. А зараз запрашаем на сцэну беларускую пісьменніцу, лаўрэата шматлікіх рэспубліканскіх і міжнародных літаратурных прэмій, старшыню Брэсцкага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі, Дземідовіч Таццяну Анатольеўну. Сустракайце! Добры дзень, дарагія сябры. Вось ужо ў другі раз мы прыехалі. Прыехалі з Брэста на гэты цудоўны фестываль. Канешне, калі ехалі, таксама глядзелі на палі рапса, дакрануліся да крынічкі, сапраўднай крынічкі. І, канешне, калі мы прыязджаем сюды, у Масты, адчуваем вось гэтую магію, магію сяброўства, блізкага такога сардэчнага прыцягнення. Калі стаіш на гэтым тонкай нітачцы мастка, а пад табой бурліць Нёман, а над табой неба яснае, чыстае, прыходзіць і гэтае натхненне, і ўзнікаюць гэтыя цудоўныя крылы за спінай. І хочацца жыць, пісаць вершы, любіць, кахаць, цалаваць сваім сэрцам усё, што побач. І, канешне, я хочу таксама прачытаць вершы, на напісанне якіх натхніла вясна. Расквітнеў у шэрым полі рапс. Конікі стракочуць, што ёсць моцы. Чуюцца кабылкі стогн ды храп, крыламі б'юць лебедзі ў пратоцы. Сінява нябёсаў, дух зямлі. Бачыце, як шчасліва я з вамі, і зярняткі грэюцца ў ралі, каб заззяць улетку каласамі. У радзімы кветак не злічыць, колераў і гукаў, чыстых пахаў. Колькі жыць мне, столькі і любіць шэпт лугоў і гоман соснаў гмахаў. На маёй радзіме пахне сенажаццю, вільгаццю ў лесе і рачным пяском. І збірае ў поле земляроб багацце, вышывае шчасце кожным каласком. На маёй радзіме праца, песня льецца, хараством і хлебам вабіць кожны дом. І ў аконцах сонца промнямі смяецца, расчыняе дзверы залатым ключом. На маёй радзіме добры госць жаданы, у вясковых святах роднай мовы звон. З цеплыні душэўнай яркі мост сатканы, да чуллівых сэрцаў цягнецца святлом. І сёння я прывезла на гэтае свята цудоўных таленавітых паэтаў. І Хачу запрасіць на гэтую сцэну лаўрэата прэміі Уладзіміра Калесніка, цудоўную жанчыну, таленавітага паэта Аксану Валуй. Аксана па прафесіі бухгалтер, але гэта яе такая душа, такая фізіка умяшчае ў сабе і тонкага лірыка. Калі ласка, Аксана, вам слова. Дзякую. Добры дзень усім мастаўчанам і гасцям гэтага цудоўнага горада. Я ўсіх віншую са святам, з гэтым фестывалем паэзіі. Мы да вас прывезлі берасцейскі ранак. Разгуляўся ранак, золатам праменняў, раскашуюць ценяў доўгія сляды, нечаканасць думак, сполахі сумненняў, і ў храме свечка ад ліхой бяды. Загарыцца ў сонцы біруза нябёсаў, свежасцю пральецца ў лужыны двароў, адгукнецца меддзю шаўкавістых косаў, дзе ў кожным промні цешыцца любоў. Заблукае ранкам соннага паўзмроку чысці мілагучны, акрылённы смех. А да шчасця, мабыць, не хапае кроку, каб на крылах мройных узляцець уверх. Далей будзем гаварыць пра сустрэчы. Верш называецца «Ты скажы». Незнаёмыя людзі шукаюць сустрэчы. Мабыць, кропля цяпла так патрэбна душы. Зацікаўлены позірк, усмешка, дарэчы, падбадзёрыць і слова. Ты толькі скажы, а маўчанне ці золата, дзе яго межы? Ці мяжа абавязку і гонару ёсць? У паветры марозным праносіцца свежы, разгайданы ў бязмежжы буйны вецер госць. Калі сумнае неба няголасна плача, калі сонца смяецца, шчыруе сусвет, немагчыма ўявіць, што быць можа іначай, і нясе кожны крыж, нібы свой запавет. Выпадковыя людзі, пагодлівы вечар, ліхтары быццам зоры ў прасторы блішчаць. Ты скажы, чаму сёння на гэтай сустрэчы у вачах тваіх слёзы і словы дрыжаць. Ну і яшчэ адзін верш пра каханне. Завітай да мяне. Завітай да мяне на хвіліну. Зазірні ў вочы проста, без слоў. Я на памяць твой вобраз пакіну супраць усіх канчатковых высноў. Камяні будуць ціснуць гарадамі, будуць вёсны змяняцца ізноў. Мы ж няўчэрпна ўсё ходзім кругамі паміж лёсамі хуткіх гадоў. Лёс такі, і ён падкідвае жаху. Калі хочацца змен у жыцці, на, бяры. А ці здольны на плаху дзеля роднага сэрца пайсці? А ці здольны пасля горкай здрады зноў падняць галаву і ісці, і ачысціць душу ад пагарды, і як зерне ізноў прарасці? Дзякуй. Вялікі, Аксана, за такія цудоўныя пранікнёныя радкі. А я хачу запрасіць на гэтую сцэну журналіста, які вельмі любіць прыроду, бо ён карэспандэнт лясной газеты, тонкага лірыка, цудоўнага паэта Васіля Пятровіча Барысюка. Калі ласка, Васіль Пятровіч. Прывітанне ўсім удзельнікам фестывалю, жыхарам Мастоў. Я тут упершыню і настолькі ўражаны гэтым горадам, цудоўны. Мне здаецца, што ўжо зараз Я пачынаю сумаваць, што давядзецца ўвечары ад'ехаць. І думаю, што абавязкова паяўлюся. У вершах маіх, як і ў многіх вершаў, шмат прысвечана малой радзіме. І таму гораду, у якім жыву зараз, это в горадзе Брэсце. І вясновай халаднечы, што высушвае палі, пылам, попелам нявечыць, размятае соль зямлі, як заўжды, жыццё паўстане лісцем, кветкаю, травой, птушанятамі ў тумане, навальнічнаю расой. Трэба толькі на радзіме, дзе яшчэ жывуць бацькі, павітаўшыся з усімі, іх запомніць на вякі. Ноччу кнігавак паслухаць, жаўрука пачуць удзень, тарфяною завірухай перабегшыся ў сухмень, не знайсці былых крыніцаў, да і сябе больш не знайсці, раззлавацца, павініцца і нанова прарасці. Прачытаю верш, які даў назву гэтай кнізе. Сагрэты ўласным уяўленнем, засне наш вечар у кутку, накрыецца ад лямпы ценем, пад голову пакладзе руку і будзе сніць сабе былое. Агонь лучыны, калаўрот і мы, нябачныя з табою, як нашых продкаў эпізод, у іншай хаце, іншым свеце, пры меншай хуткасці жыцця, ды з большым плёнам у сусвеце, дзе мы імгненне і працяг. І верш, прысвечаны гораду, у якім жыву ўжо шмат гадоў. Прывітанне, горад любы, горад лёс, летапісны і штодзённа новы, падужэў, пашырыўся, падрос, а застаўся ўсё-ткі адмысловым. Тут сады квітнеюць па старых завулках, тут паўсталі сотні камяніц, тут гуляе, тут забыўся ў думках, тут віруе, тут былое сніць. Прывітанне, горад, маладосць мая, светлы час узнёслага кахання, чыстых рыфмаў, слодычы ўдвая ад жыцця ўзаемнага пазнання. Прывітанне, людзі, з вамі кожны дзень. Мы ствараем час і горад гэты, Берасце, Бярэсце, Брэст. Ідзем горадам сваім, краінай, светам, са святам паэзіі. Дзякуй, Васіль Пятровіч. Сапраўды, паездка сюды ў Масты стане такой цудоўнай добрай старонкай нашай літаратурнай гісторыі, нашых літаратурных вандровак. А я хочу запрасіць на гэтую сцэну госцю, якая спачатку прыехала з Кобрына ў Брэст, каб сёння перадолець гэты шлях і прыехаць сюды ў Масты. Наталья Кандрашук, кіраўнік літаратурнага клуба «Паэтыка». Калі ласка, Наталья. Сегодня мы ехали сюды праз мою самую любимую родную Беловежскую пушчу, потому что я нарадзілася ў Беловежской пушчы на беразе невялічкай рэчкі Лясная. Яе нельга параўнаць з вашым вялікім Нёманам, тым не менш, гэта таксама цудоўныя мясціны. Пушчанскі край, дачкой тваёй завуся я ад нараджэння. Пад калыханачку лясной зноў засынаю чарадзейна. Мая калысачка жыцця не знойдзе статус небыцця, бо спевы белавежскай пушчы гучаць у стомленай душы і быццам просяць: заварушы сардэчных дум матыў ведушчы. Я зноў вяртаюся сюды і ў мроях, снах шукаю подых натхнення, што цвіло заўжды пад белавежскія акорды, і стрэлы здзіўленых радкоў не раняць, а нясуць любоў. А я на крылах боскай ласкі вздымаюся в спакой нябёс, бо самы шчодры выпаў лёс быць часткаю пушчанскай казкі. У пушчы, водар трапяткі, мне не надыхацца табою. Я хвалі светлыя ракі спыняю думкаю адною і прыгаршчамі п'ю з лясной тваіх туманаў супакой. Тут паэтычная сцяжынка свой бег чароўны пачала. Зямлі маёй гучыць хвала, ліецца ў вершах без упынку. Хочацца прачытаць верш, які прысвечаны маёй матулі. Якой, на жаль, ужо няма ў гэтым свеце. Яна рана пайшла з жыцця, але ёй я удзячна за тое, што першыя мае публікацыі з'явіліся менавіта з яе лёгкай рукі. Гэта яна натхніла мяне пасылаць у газеты і ў часопісы. Я з усіх шляхоў, далёкіх, блізкіх, да цябе спяшаюся, матуля, і мяне ласкава, як калісьці, рукі найдабрэйшыя прытуляць. Пацалую цёплыя далоні, што і сцюжу сэрца саграваюць, а калі заплачу ў сумным стогне, моўчкі слёзы болю выціраюць. Зазірну ва ўсмешлівыя вочы, быццам у нябёсы акунуся, нам гаворкі хопіць аж да ночы. Перад сном з табою памалюся, будзеш ты мяне заўжды чакаць. Дома целам і душой утульна. Гэта шчасце — мець такую маці, мамачку, мамулечку, матулю. Ну, а завершу сваё выступленне ўжо рускамоўным вершам з такімі музычнымі ноткамі. Устала скрипка утешать мою истерзанную душу, мажорных струн не стану слушать, в миноре легче мне мечтать. На крыльях музыки летят ветров нечаянные стоны, а волны, словно друг влюбленный, с меня не сводят грустный взгляд. Плывет за горизонт мираж неспетых, одиноких песен. Мне этот мир вдруг стал так тесен, а ночь выводит свой пассаж. Но знаю, утро вновь придет, и скрипка, прочь прогнав усталость, то, что от музыки осталось, вернет, начав иной отсчет. Вялікі дзякуй. Дзякуй, Наталья. Сапраўды, кніга — гэта вялікая вандроўка па свеце, а паэзія — гэта адлюстраванне, прыгожае адлюстраванне нашай душы, нашай светлай, чыстай душы у люстэрцы любові. Я хачу ўсім пажадаць усяго самага найлепшага, свету, дабрыні. Мы вас таксама чакаем на брэсцкай зямлі, калі што, прыязджайце, заўсёды сустрэнем, заўсёды пакажам самыя чароўныя, цудоўныя мясціны. І вельмі цудоўна, што такіх мясцінаў на карце нашай Беларусі шмат. Тыя мясціны, якія сталі для кожнага з нас вечнай любоўю, вечнай радасцю і вечным супакаеннем нашага сэрца. Дзякуй вялікі. Ну і мы запрашаем прадстаўнікоў Брэсцкай вобласці да нашай кнігі оставить свае падзякі. Родны край — гэта месца, дзе нарадзіўся і вырас. Гэта куточак зямлі, напоўнены цеплынёй і утульнасцю, дзе паўсюль адчуваеш сябе дома. Мастоўшчына славіцца сваімі самабытнымі паэтамі, для якіх родны край з'яўляецца крыніцай натхнення. Прапануем паслухаць паэтычныя галасы мастоўскай зямлі. Запрашаем на сцэну мастоўскую паэтэсу Галіну Васілеўскую. Вялікі дзякуй, што далі мне слова. Таксама хачу падзякаваць за высокую адметку маёй творчасці ў творчым конкурсе. І зараз хачу пачытаць вам некалькі сваіх вершаў. Часу ўжо мала, таму многа не буду займаць хвілін. Ужо як сёння было тут сказана, што год радзімы аб'яўлены годам беларускай жанчыны ў нашай радзіме. І хачу сказаць, што для кожнай жанчыны самае галоўнае ў жыцці, напэўна, адбыцца маці. І таму гэты верш прысвечаны беларускім жанчынам, беларускім маці. Беларуская жанчына, жонка, маці, сястра, бабуля. Ты як Мадонна на карціне, ты найлепшая матуля. Сваіх дзетак спавівала, пеставала, калыхала, ды ласкава абдымала, ад турбот іх вызваляла, адпачынку не шукала, сэнсам дні іх напаўняла. Як святлелі твае вочы, калі дзецям поспех прочыў, і малілася ўночы за сыноў, за лёс дзявочы, за жаночы лёс няпросты, дзе і слёз, і смеху ўдосталь. Твой прыгожы вобраз свеціць, арэолам боскім зяе, атрымала шчасце ў дзецях маці, гонар свайго краю. І сёння у нас такое вялікае свята, Дзень паэзіі, таму гэты верш хачу прысвяціць усім творчым людзям, усім паэтам. Паэту: беражы прыроду душы, беражы яе чысціню, прад сабой і людзьмі не грашы, пасцігай сваю вышыню, узлятай, адкрывай сябе, вспамінай, для чаго прыйшоў у гэты свет, твой куточак дзе, як паэт ты сябе знайшоў. Гавары пра ўсё, што баліць, бо гарэць душою не грэх, сонцам ветразі не спаліць, не спыніць імкненне наверх. Запалі мастацтва агонь, каб не згасла яго святло, і бліжэй працягні далонь, каб ярчэй пісала пяро. Цвітуць песні на зорных шляхах, дзе свабодна, шырока душы, чыстых думак, крылатых размах у скарбонку радзімаю пішы. І хачу яшчэ такі, дзякуй вялікі, такі верш больш лірычны прачытаць на рускай мове, які называется «Куст сирени». День сиреневый, дивный день, в нем сверкают кисти лучистые, расцветает и пахнет сирень, нам спешит подарить счастье быстрое, наполняя природу красой, ароматом пьянит и радует. Мы с тобой повстречались весной, только рук твоих больше не надо мне. Я не жажду обманчивых глаз, и цветы не от сердца, не праздничны. Куст сирени цветет без прикрас, так недолго, причудливо, радостно. Дякую вялікі, усім творчых поспехаў і імкненняў і дасягненняў. Вялікі дзякуй, Галіна Іосіфаўна. А мы запрашаем на нашу сцэнічную пляцоўку мастоўскую паэтэсу Таццяну Абухоўскую. Давайте в этот день и в этот час мы не допустим даже мыслей грустных. Давайте будем говорить о нас, трудолюбивых, мирных белорусах. Вот наш народ во всей своей красе. Он с каждым днем на свете все известней. Задуматься? Так мы поэты все, когда звучит профессия, как песня. Когда в свою работу ты влюблен, тогда и жизнь волшебным звуком льется. Ты счастлив, вдохновлен и окрылен, и дело ладится, как будто песнь поется. Звучит поэзия в труде учителей, врачей, строителей, рабочих на заводе, быть мастером, умельцем на земле. Все белорусской свойственно породе. А хлебороб, он разве не поэт? Его работа всю страну объемлет. Он первым любит наблюдать рассвет, что пробуждает дремлющую землю, и вдохновение не зря ему дано. Его трудом гордимся мы недаром. Он щедро сыплет спелое зерно тяжелым золотом в надежные амбары. Печаль придет, ее как тяжкий груз из сердца вон, да сразу в черный омут. Ведь ты достоин счастья, белорус, и не должно быть, братец, по-другому. Мы ясный, добрый свет в себе несем и в жизни ценим каждое мгновение. Здесь красота и творчество во всем, и в том души и сердца вдохновение, как в Божьем храме огонек свечи, в сердцах людских любовь берет начало. Звучит у нас поэзия, звучит. И дай нам Бог, чтобы всегда звучало. Если можно, про любовь. Все решено. Прощайте навсегда. Мой мир теперь напополам расколот. Я отдала вам лучшие года. А что взамен? Предательство и холод. Вас утомила преданность моя. Все нежности ужель вы позабыли? Я думала, мы лучшие друзья. Я думала, что вы меня любили. Уйду от вас во тьму, уйду навек. Туда, где снег метет и воет вьюга. Пойми, недальновидный человек, надежней кошки ты не сыщешь друга. Надумали ребенка завести. Для вас теперь младенец свет в окошке. Не понимаю, Господи, прости, чем маленький ребенок лучше кошки. Родится он, забудете покой. И почему-то мне сейчас сдается, что деспот, даже маленький такой, он деспотом навеки остается. А вы бы еще собаку завели. Не зря у мудрецов бытует мнение. Коты и кошки – это соль земли. Все остальное просто дополнение. Покинуть этот лицемерный дом, обиды горечь глубоко запрятав, под бурями, под снегом, под дождем, бежать в деревню, к тетке в глушь, в Саратов. Так думала Анфиса у окна и тихо лапкой слезы вытирала, а полная смешливая луна с ней лунным зайчиком, как солнечным, играла. Тут женщина тихонько подошла, а взгляд у кошки, словно блеск кинжала, и на руки любимицу взяла, и ласково ее к себе прижала. Под платьем там, у женщины внутри, хотя Анфиса видела немало, ребенок был. Он с кошкой говорил, он говорил, а кошка понимала. Он говорил, когда пройдет зима, наступит март, вернутся с юга птицы, коты и люди враз сойдут с ума, а он тогда на белый свет родится. Все вместе будут в этом доме жить, исполненном тепла, уюта, ласки. Он очень хочет с кошкой дружить, а по ночам рассказывать ей сказки. Анфиса вздрогнула. Перевернулся мир. Так чудеса умеют делать дети. Да он теперь навек ее кумир. Лишь для него она живет на свете. Мужчина тихо обнял всех троих и улыбнулся ласково супруге. И ветер за окошком вдруг затих. Не стало слышно ни пурги, ни вьюги. Да, На земле всего важнее семья. Одна минута жизнь перевернула. Но все же главное в доме буду я, подумала Анфиса и уснула. Ну и вот напоследок. Возьмем с тобою холст и кисти и нарисуем этот день из нежных роз, зеленых листьев и сердцу дорогих людей. Разбавим краски детским смехом и яркий свет возьмем с собой, чтоб радость жизни звонким эхом отозвалась в душе любой. Еще терпения немного и лучик солнца золотой, чтоб в жизни трудная дорога казалась легкой и простой. Оттенком счастья холст украшен, оттенок грусти не беда, и летний зной совсем не страшен, ведь есть криничная вода. Не поминая небо всуе, хвалу смиренно воздаем. Пусть тьма вокруг, а мы рисуем и верим в то, что создаем. Спасибо. Дзякую, Таццяна Іосіфаўна. Шмат ёсць аматараў мастацкага слова, для якіх паэзія не прафесійны занятак, а проста неад'емная частка жыцця. Сярод іх маладая мастоўская паэтэса Кацярына Матвейкова. Запрашаем на сцэну Кацярыну Матвейкову. Всем здравствуйте еще раз. Во-первых, хочу поблагодарить за то, что предоставили мне такую возможность выступать на этой сцене среди таких талантливых, таких ярких личностей, замечательных поэтов нашей белорусской земли. И прочту я сейчас одно из моих творческих стихотворений, которое очень понравилось людям. Оно называется «Глаза океаны». Она родилась, открыв глаза океаны. Когда пришла в суетливый наш мир, ее встретили руки любимой мамы. Для нее это был счастливейший миг. Глаза океаны пленили богатством, той мудростью младенец, которую не в силах сказать. Но каждый, смотря в них, хотел там остаться. Такая у глаз была волшебная власть. Глаза океаны вертелись, смотрели, как губка, впитывали образы, картинки семьи. Ох, мир пошатнулся, взлетели качели. Летает малышка, не касаясь земли. Глаза океаны моргнули, казалось, всего пару раз. И вот на плечах первоклашки коса, ранец, тетради, пенал, карандаш, рядом заколки, анкеты, вокруг голоса. Все очень быстро, все как-то в припрыжку. Знакомство с подругой, первая боль. И вот рисую кому-то открытку. И тут же бегу скорее во двор. Ох, первая двойка, гулять не пойду. Мама расстроится, папа накажет. А может, дневник им не покажу? Ой, еще и на платье пятна от сажи. Глаза океаны моргнули еще пару раз. И вот школьный бал. Девчонка — цветок. И первый свой выбор ей делать сейчас. И первый приходит в жизни урок. Глаза океаны надеждой полны, активно встают на новый свой путь. Ни бури, ни штормы им не страшны, все смогут в лучшую сторону себе обернуть. Ох, сколько в мире чудес, красоты! Все хочется видеть, везде хочется быть. Нет времени спать, принимаю цветы и в счастье одном планирую жить. Любовный вальс закружил и вскружил, из-под ног уходила земля каждый раз, когда обнимал, целовал, когда уходил, когда, возвращаясь, дарил букет ярких астр. И вот настал день, счастливейший миг, когда руки взяли комочек тепла и взаимной любви ты недавно сама на свет родила. И вроде все то же, но с другой стороны. Тетрадки и ранец, пенал, карандаш. Иначе уже ты слышишь звонки и плачешь под знакомый уже школьный вальс. Глаза океаны стали глубже, сильней. Подвластна стала природа стихий. Когда нужно, мечут молнии ярких огней. Когда нет, штилем окутают дни. Глаза океаны обнимали друзей. Перед сном детей целовали нежно в лоб. Теряли тех, кто сердцу нужней. И от страха вытирали холодный пот. И вот тишина, и мечты не нужны. Дома пусто и тихо до боли. Только шаги деда слышны, шаркающие по коридору. Глаза океаны сильно устали. Их блеск куда-то исчез. Может быть, годы, а может, печали. Всему наступает когда-то конец. Но вот звонок в дверь. Тихонько иду, и грудь от предчувствий сжалась сильней. Открыла, в изумлении стою и смотрю в глаза океаны, внучки моей. И еще одно стихотворение, немножко философское. Однажды тише станет будний бег. Заметив каплю на окне машины, на руки молча глянет человек. Зачем решил слепить их Бог из глины? Хотелось Богу обнимать родных, поддержку оказать сорвался, коль со скал, рукой людской помочь обуть босых, во тьме заблудшим подавать сигнал. Коснуться, чтобы мы могли любви, держа в своих руках детей ладошки. Очистить двор могли бы от листвы, могли погладить брюхо милой кошки. Могли позвать к столу домой гостей, их угощали чаем и шарлоткой, убрали ленты странных новостей и трудности не запивали водкой. Но не хотелось видеть зло в руках, как люди могут извратить дар Бога, что захлебнется целый мир в слезах. Бог явно ждал другого эпилога. Творец дал нам чудесный инструмент. Он красоту создать хотел руками. И на вопрос простой пришел ответ. Обнять здесь на земле хотел нас с вами. Спасибо большое. Большое спасибо, Екатерина. Я думаю, много еще впереди у вас ждет достижений, много новых стихов. Паважаныя сябры, сёння мы з вамі пабудавалі масты сугучнасці, масты са слоў, музыкі і пачуццяў. Наш фестываль сабраў шмат таленавітых людзей, паэтаў, пісьменнікаў, творцаў, адкрыў новыя паэтычныя таленты. Чытайце пачасцей паэзію, бо яна, як сцвярджаў Максім Танк, вясёлкавы мост ад сэрца людскога да мары. Няхай паэзія заўсёды будзе з вамі, хай натхняе і аб'ядноўвае. Мы не развітваемся. Фестываль паэзіі «Масты сугучнасці» працягваецца. Мы чакаем вас на пасяджэнні круглага стала «Паэзія на ўсе часы. Жанчына і лірыка» у Мастоўскай раённай бібліятэцы, паэтычнай акцыі рэквіеме «Памяць сэрца і слова» у вёсцы Княжаводцы, а таксама на інтэрактыўных пляцоўках «Кніжная галактыка».